lam an hmuhsak i an hruaitu hna Fapa Jesuh Khrih cu nan caah Fapa sinak ah zumhtlak in a um i, thih tiangin nan caah zumhtlak in a um i, thihnak tei in zungzal nunnak nan neih khawhnak dingin thihnak cang i thoṭhan in zungzal ram an tuahpiak hna caah Bawipa min tiang thangṭhat ko seh. Fapa Jesuh Khrih Fapa i zumhtlak i a nun bantukin nannih zong Pa Pathian ah cun zumhtlak in nan nung i, zan i a salpa hmang i thucah a chimmi ṭhatnak ah zumhtlak in kan nun awk a si timi cu cohlangtu nan hung si i, pekchanhnak ah siseh, nan nun siseh, zumhtlak i Bawipa sin i nan dir i, pekchanhnak rian nan ṭuan khawhnak lai, nan lu taksa thlarau Khrih ah in hnget hna sehla, duhning i caan nan hmang i, zumhtlak i amah ramdang i nan dir peng khawhnak hnga, Pa, Fapa, Thiang Thlarau umpinak le hruainak cu nan dihlak cungah zungzal in um camcin ko seh. Amen.